Slime Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün birlikte slime challenge yapacağız. Baloncuk TV kanalından Beliz. Ben de Işıl. Merhaba. Hadi başlayalım. Ben başlıyorum. Evet, bu arada tabii arkadaşlarınıza söylemeyi unuttunuz değil mi bir şeyi? Evet. Neyi? Kapta yapmayacaksınız. Evet. Kapsız, Evet, masa kap. üstünde yapacaksınız değil mi? Evet. Evet Hocam, ama yerlere falan dökmek yok. Dikkat edin, tamam mı? Ben ilk defa kapsız yapıyorum. Bakalım nasıl yapacağım. Hadi bakalım, göreceğiz işte. Yapabilecek mi? Şöyle saçlarını dökeceğim. Döküyorum. Işıl'ın pembe dünyası. Ay çok güzel. Işıl. Ay. Tamam, yeter. Sıra sende. Evet, Beliz'te şimdi sıra. Biraz daha. Renk koyuyorum şimdi. Biraz daha. Tamam. Biraz daha. Evet, kapatın şimdi onu. Evet, şimdi istediğiniz sırada başlayabilirsiniz. Şöyle karıştırayım. Elimi karıştıramayacağım. Evet, çay kaşığını kullan rengi kullanırken. Azıcık karıştırdım şöyle. Evet, sen pembe mi yapacaksın Işıl? Evet. Beliz ne renk yapacaksın sen? Işıl, bu çok mu fazla oldu? Beliz sen ne renk yapacaksın? Ben mor yapacağım. Zaten tıraş köpüğüyle yapacağız. Evet, çok mu koydun yoksa? Yok, tıraş köpüğüyle açılır herhalde. Tamam, sen de kapat onu. Tıraş köpüğünü ben döküyorum şimdi. Döküyorum. Hadi bakalım. Açılıyor. Henüz daha boraks döken yok değil mi? Ben döktüm biraz. Tıraş köpüğü. Şimdi döküyorum. Bebeği biraz kirlenecek tıraş köpüğü. Benim rengim pek olmadı gibi. Olacak o, karıştırınca olacak. Müthiş oluyor. Elini Karıştırınca olur. karıştırmıyorsun sen. Elim olsun. Benim rengim olmadı. Biraz elle karıştırınca çok güzel oluyor. Ben azıcık daha renk alabilir miyim? Hayır, olacak. Karıştır. iyice Olmazsa karıştır. vereceğim ben sana, merak etme. Ama göreceksin bak, olacak. Ama Işıl, seninki acayip pofuduk olmuş. Evet. Ben azıcık daha istiyorum. Bakalım. Adı şu an güzel. Dedim. Ama birbirinize karıştırmayın, tamam mı slime'ları? Bak. Ay, ne oluyor? Nereme slime geldi? Ağzımın burnuna mı? Nereden geldi? Evet, biraz önce hanginizinkini açtınız? Ben. Evet, şimdi bir de Işıl'ınkini açalım mı? Tamam, dur biraz şöyle yapayım. Evet. Bence ikinizinki de harika olmuş. İkinizinki de çok güzel kıvamında olmuş gibi geliyor bana. Çok güzel. Ama benimki daha çok onu fark ettim. Evet. Çünkü tıraş köpüğü mü daha fazla koyuyor? Çok karışma. Hadi bir de seninkini de bir açın bakalım Beliz'le. Gel. Sakız gibi çıkıyor. Güzel. Sanki çilekli sakızmış. Süper. Harika gözüküyor gerçekten. Şimdi Evet, şimdi seninki. uf baba ya. Ama anne çağırıyor bizi. Işıl yapabilir misin sen de öyle? Ama hayır. Ya yapma. Işıl çok güzel oldu. Aynı anda yapabilir misiniz kızlar böyle? Zaten baba. Paraşüt Zaten. slime. Ay baba. Müş oldu. Güzel mi sence? Çok güzel. Bir kere değişelim. Ama sakın mor ekle. Paraşüt slime deneyeceğim onu.
geliyor. Bak şimdi ilk şöyle bir bastır. Sonra bunu böyle açıyorsun. Açtıktan sonra şunu şöyle yapıp böyle yapıyorsun. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi şimdi aynı anda poşet yapalım mı arkadaşlar görsün? Deneyelim. Deneyelim. Dur olmadı belki. Hadi ben... Geliyorum. Ben azıcık su koyacağım. Ay. Öğrendim baba yapmayı paraşüt slime. Bayağı morla pembe karışımı mavi olur. Sarıyla mavi. Morla yine mavi karışımı bu sefer de pembe olur. Ama çok güzel oldu bu kıvam. Ben azıcık sokunca çok harika bir şey oluyor. Bak mavi oldu neredeyse. Çok güzel oldu. Seninki birazcık daha koyu renk olsaymış gerçekten mavi olmuş. Ay bu ama azıcık yapışıyor sonra. Ama ben çok kötü. Ay o kadar güzel ki arkadaşlar sese bakın. Benimki yapışmıyor. Ses çıkmadı şu anda. Benimki kamerada bu arada mavi gözüküyor. Normalde mor arkadaşlar, lila renginde. Onu söyleyeyim. Mavi yapmadım ben, mor yaptım. Yorumlara yazın. Sakın birazcık saklayalım. Bu çok katı olmuş Işıl. Arkadaşlar o kadar güzel oldu ki. Ay mavi ama çok güzel gözüküyor. Baksana kamerada. Bebek mavisi gibi gözüküyor. Işıl'ın yapmak istediği renk. Ama sonradan o kadar çok renkti. Hatırlıyor musun? Yine görüşürüz inşallah. Kaygan slime. Baksana kaygan slime yaptım yeni bir moda. Çok güzel, benimki çok yapışmaya başladı. Bak Işıl böyle slime'la su ver. Ay sonra çok... Aa çok güzel. Kaygan slime, kaygan slime. Ay çok güzel ya. Evet. Slime'a böyle yapınca çok güzel bir etki oluyor şöyle suyla. Evet. Bir de su eklemeyeceğiz demiştik. Keyifli bak. Işıl bak bir de şöyle yapınca çok güzel oluyor. Su ekleyince o kadar güzel oluyor. Arkadaşlar slime'ımız katı olunca onu su ekleyip zaten müthiş bir bilgi. Koçum benim. Ay çok yapışmaya başladı. Şaka. Yetişmemiş. Sana böyle gel. Baksana çok güzel. Top. Su ekleye bir hal oldu slime yazık. Bu nasıl? Bu çok açık bir pembe. Ay bu çok katı bir slime oynanmıyor. Ama çok güzel aslında. Ekle. Savaş açtı. Ne kadar çok delik açarsam o kadar güzel olur. Bir sürü. Oo elim yapıştı. Ama çok güzel ışıl bu slime. Elime borat süreceğim. Ne? Borat mı? Elime yapışmasın diye elime borat. Ben de. Ben de azıcık borat süreceğim. Bilmem. Biraz da borat ekleyeceğim. Biraz da borat ekleyeceğim. Çünkü çok su oldu. Tam istediğim arkadaşlar. Şimdi tam istediğim kıvamda çok az su ve elime çok az borat eklersem daha çok tam istediğim kıvama ulaşacağım gibi geliyor. Tam kıvamım hem yapışmaması
yapışmaması hem de çok güzel uzaması ve pofuduk olması. Ve ulaştım sanırım. Resimde çok güzel pembiş pembiş. Katı mı oluyor? İşte suda... işte bak su bu kadar kalmış. Biz döke bir hal oldu. Bana da takılacak. Ama azıcık da boraks. Ben de çok eksik etmiyorum. Kızım. Kızım. Kaçıldı foto. Bitirme. Bir boraks. Şuna başına. Siz çok mu su döktük? Gitti güzelim saçım. Biraz o senin saçın. Takma saç işte. Ay rahatlatıcı videolardaki şey gibi oldu bak. Azıcık su oluyor. Pembeleşti bak. Çok hafif davran. O zaman kıvamına geliyor. Azıcık da boraks mı koysak ortaya? Valla benim tam istediğim gibi oldu. Hem kıvamı güzel. Elimizin çıkaracağım. Hem pofuduk hem... Bak elimizi. Hem akışkan. Hem yapışmıyor. Ve arkadaşlar mesela böyle yapışıyorsa krem de ekleyebilirsiniz. Kremimiz bizim şurada. Ben biraz krem yapacağım. Ben de. Elim çok yağlı açamıyor. Ben açayım. Ben de açamıyorum. Elim kremde dur. Şunu biraz aç. Şuradaki pembe su. Hayır. Tamam bir şey olmaz. Evet, nasıl gitti çocuklar? Çok yağlı. Çok güzel. Bitirmedik. Dur biraz karıştırayım öyle. Hatta karıştırdık ikimizin slime'larını. Hı. Böyle bir renk. Ama Aa. çok katı oldu. Ya bakar mısınız kolum? Ne oldu? Şimdi yıkarsın Melis. Ay tam istediğim renkte. Tam istediğim kıvamda. Hadi videomuza son verelim şimdi. Arkadaşlarımıza hoşça kalın. Bekle iyice. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ay, eyvah. Bay bay. Bay bay.